Si bo mira nan a bon betrata mi hendenan Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan Ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan Divisa un bachi bachi di kon ta mi hendenan Si bo tende un dushi si mata ta mi hendenan Si bo wana wapu mai don. Ku enter mi alma, ku enter mi bida Asina mi ta hiba melodia den tur skina Mi tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi I mi por lubida di unda mi mes ta bini Si bo mira nan a bon betrata mi hendenan Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan Ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan Divisa un bachi bachi di kon ta mi hendenan Si bo tende un dushi si mata ta mi hendenan Si bo wana wapu mai don. Hey, feliz anochi, feliz anochi nos oyentenan tur. Nos te, nos te, nos te, nos te aki ku nos programa Noche Alegria. Nos ta hopi kontentu ku bosan tur por ta riba e programa huntu ku nos, asina ta nos aki. Feliz anochi, feliz anochi, nos te, nos te, nos te. Nos tabata bezig ta trata di pone un tiki músika, nos keda kuminsá diferente awe, anto tin bia e kosnan ta bai un tiki otro. Nos ta envia mas mi kasá. Sí, bonochi. Tur esnan ku ta sintonisá, nan ta wak nos awor aki, mi ke yama bosnan un felis anochi. Danki ku bosan ta den nos sintonia awe envia mas pa nos ban gosa di e programa The Shining Light. Anto awe nos tin Sí, awe nos tin un invitado special pa nos, un amigo di mi, un conocí di mi, un tremendo hermano di mi, cantante, songwriter, pastor, tati famia, nada menos nada mas cu Willy Rodriguez, nos wak cu nos por lag'e subi mesora riba tarima. Willy Rodriguez, bonochi! Bonochi, bonochi, Giovanni y tambe Charmin Rowlings. Dios bendiciona bosnan ricamente. Anto, um, danki pa espacio den bosan programa The Shining Light. Sí, sí, nos tambe ta hopi contento di por tin bo weri den nos programa. Anto, pasobra, bo sa, nos tabata conversa e caba un ke otro caba, nos, nos conoce otro basta un tiki tempo caba, anto, Hopi aña. ora, ora ku bo haña chance di sinta conversa sneaky, ora bo ta conversa bai gewoon. Pero konta, Yes. Willy, konta, kon ta bayendo? Bon, bon, bon. Bo sa, um, trankil, um, satisfecho, kontentu, um, hongerig. Bo mi sa, um, kontentu pero no konforme. Sí, sí, Semper mi ke logra mas, mi ke hasi mas, mi sa ku tin mas, anto t'esei ta mi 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 pashon, pa mi pa mi por logra mas kada dia di nobo. Esei, esei ta un palabra bèrdat. No? Ey, weet Mhm. nos, nos ta na Hulanda aki, bo mester tende notisia kaba ora te trobe ku nos ta bai, nan ta bai rèk e, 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 e lockdown aki, e avondklok. Juist. Ah, ki ta bo promé pensamentu di esaki, Willy? Bo sa, um, Giovanni, mi ta kere um, promé ku tur kos ta di respetá lokual ku um, e gobièrnu ta bin kuné, desishonnan ku nan ta bin kuné, pasobra nan ta bin kuné por nada, nan ta bin kuné pa pa nos bon. Pero numa e manera kon bo ta sintié, e pueblo ta sintié, um, mi ta gaña bo, pa un pueblo keda kòrda bon ta nos hasi un aña ku korona kaba, ke men pa un pueblo sintié será, isolá, bo sa e no ta dushi. Anto esei ta e parti di e sintimentu di hende awor aki, pero ya, ta di biba kuné, konformá nos mes kuné, anto sabiendo ku e ta e ta un pa un bon kousa. Pero bo sa e ta e ta straño tambe a la bes, tin hopi kos straño ta pasa. Straño ku tur e medidanan ku ta tin ku tin eigenlijk, anto vasinasi derbij ku tur eseinan pero tòg e e e kontagionan ta bai laira anto ta kosnan ku ta pone hende pensa ta kosnan ku ta straño pero nos tin ku biba bai gewoon Sigur, konfia sigur. Dios. Esei ta un kos bèrdat. Weri, laga nos bai un tiki mas den tempu. Laga nos bai. Den den bo temporada, pasobra e nòmber Willy Rodriguez, ora mi tende Willy Rodriguez mi ta pensa un nòmber di Venezuela, algu algu otro pasobra Rodriguez, mi ke mende ken ta bo ken ta ken ta bo mama, ken ta bo tata Willy? Bon, mi mama yama Rutseline Vrutal, mi tata yama William Rodriguez, dus ta mi nòmber mes mes tambe ta William, dus ami ta William Junior. Mi a konosí komo Willy, dus anto mi tata ta kolombiano, ta p'esei e Rodriguez komo fam, dus mi tin e sanger latino tambe den mi, dus bo no a brua. Ah, ok, ok. Para ello, bo. Ti algo, ti algo spañol den kos aki. Sí, sí, sí. Tin un sazon colombiano. Tin un sazon colombiano den kos. Sí, sí, sí. Tin un sazon di paisa i banda nan. Sí, sí, sí. sí, Anto tin un artista mas tambe ku yama Willy Rodriguez. A Willy bai wak? Bo sa, um, Jarmin, tin masha tantu artista ku yama Willy Rodriguez. Bo sa, Sí. mi ta, un kos pret un bia mi mester claim un kantika di mi ku un otro artista a pone riba su playlist. Anto ta masha, ora, ora ku m'a kere ta ami ku ne artista so ta Willy Rodriguez lo ta tin mas tantu. Ta henter un kon mi mester a pasa pa claim mi kantika. Sí, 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 bo sa. Ey, bo, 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 Willy, bo, bo a nase, bo, di, bo a nase na Kòrsou, pero konta nos un tiki di, di, di Willy komo mucha. Ki tipo di mucha Willy, Willy tabata ta? Den kua bario bo lanta eigenlijk, Willy? M'a nase na bario di Jaro, m'a nase nanan, Arikokweg. Anto despues ku mi ta kere den kareda di tres aña nai, segun mi mayornan tabata konta mi, m'a bin Nos a bin biba na Suax, dus m'a lanta den bario di Suax, den mesun anchi ku Minister Rennox Calmes. Sí, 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 parlamentario Rennox Calmes. Nos a nos a lanta huntu den bario, bon amigo ku otro. Dus den Suax, sí, den Suax nos a lanta. Mi ta fo'i chikí, mi tabata tin un afinashon pa músika kaba, mi tabata gusta mi koyunganan di piano, tròmpèt, drum set. Dus fo'i chikí e tabata tei den mi. I un gai sumamente alegre, gusta tenta. Esei si mi por bisa, mi ta gusta tenta. Mi tabata úniko ruman hòmber e tempu i meimei di tres ruman muhé, di parti mama ku tata. Dus di parti tata mi tin mas ruman. Anto mi rumannan ku bo un dia ku bo papia ku un di mi ruman muhénan, bo por puntra nan dje historianan di tentamentu ku m'a terorisá nan kuné. Mi ta gusta tenta. Pero nos a lanta huntu, uní, masha dushi mes ku otro. Dus Asina ei, dus den den un famia gewoon tradishonal i manera tur tur kasi famia na na edat di diesdos aña lamentablemente m'a eksperensiá tambe kiebro entre mi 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 oudersnan, ku mi tata bai for kas keseinan, dus esei tabata un un impakto hopi grandi tambe den mi bida ku a kambia mi bida por kompleto. Pero asina, dus un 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 mucha hoben ka mak mei tur e pida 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 kosnan anto ku awoki m'a disidí ku mi ke pa mi rumbo ta otro. Ok, ok. Bo ta bisa, bo ta bisa un mucha, pero bo a bisa ku bo tabata bezig fe chikitu ku músika. Ta un kos ku a bini di generashon promé? Bo tata tabata hende ku tabata kanta òf toka? Mi tata tabata DJ na Colombia, anto mi mama tabata canta, e tabata bai den diferente son festival ke eseinan, dus si, si, e tabata algu den famia caba. Anto fe chikitu bo a kuminsá ta kanta, bo bisa kanta nifiká ku bo tabata kanta na skol òf bo tabata kanta den ta tin kontèstnan òf Kon bo a desoria e e e kanto e fe chikitu e ora Willy? Bo sa tòg no, tòg no. Na chikí mi tabata gusta loke ku ta músika, dus mi tabata gusta tende, mi tabata gusta mira instrumènt, pero e parti di kantamentu m'a bin diskubrí esei na momentu ku mi tabata den tweede mavo of eerste mavo sorry, ku mi tabata haña muziekles anto naturalmente bo ta haña opdrachtnan di di kanta keseinan anto einanan e dosente a bisa mi bo tin un bon bos traha riba dje pero bo sa mi no a wòri ke kos ei anto ta te despues di algun aña despues mi a bin ègt realisá ku mi tin e kantamentu den mi. Sí, ok. Pasobra bo ta bisa ku despues ku bo bo tata no tabata tei mas, e kosnan bai nan a bai diferente. Konta nos algu di este temporada ei, kon diferente kosnan a bai òf ta kiko ta e kosnan ku ku bo por a mak mei ku awe ta diferente souiso, pero mi mi ta haña great pa bo pa bo menshoná nan pasobra mi sa ku tin hopi hóben tambe ku ta skuchando, ku lo skucha es tambe esaki, ku ta pensa tin ora nan mira un hende nan sa kinan a pasa den dje. Nan ta kere. Sí, bo sa. Sí, e e kos ei a pasa den net den mi puberteit, ban bisa diesdos aña, anto di kual tabata un un fase di mi bida ku mi tabata tin e tempu ei mi tabata hopi pegá na mi tata dus mi tabata ke ta mane mi tata bo sa bo ta bo ta buska e e e siguransa maskulino mas tantu den e edat ei esei ta loke ku ami eksperenshá anto na momento ku e figura maskulino ei no tei mas òf no tabata tei mas el a bai for mi bida algu ta pasa bo ta bo ta sigui krese ku hopi twijfels twijfels den bo mes twijfels den bo bo kosnan ku bo kapasidat i tur eseinan por ehèmpel ta den e edat ei mi tabata den bayendo di eerste pa tweede mavo dus despues di esei mi estudio a bai atras mi a keda sinta den tweede den vierde tambe mi a drop out eigenlijk mi a drop out for skol mi no a kaba mi mavo maña mi ta bai traha pa yuda mi mama dus fo'i chikí fo'i diestres dieskuater aña mi a baña mi ta hala garoshi na Esperamos pa mi por kontribuí ku kosnan di kas bo sa paso mi ta mi kurason tabata morde di mira mi mama sufri di tin ku lanta nos tur anto di traha asina duru, traha dos tres trabou Giovanni ku Jermin pa kria nos. Tin bia mi ta mira mi mama sali kas for e meinta, yega kas te anochi lat. Anto e kos ei tabata duel mi, anto koe a pone mi, bo sa, bo ta bo ta forsa bo mes un kaminda bira hòmber. Bo ta forsa bo mes un kaminda krese, bo ta forsa bo mes skonde bo doló, pero kaminda e doló ei ta tei. Anto asina mi a krese ku ku hopi doló, pero hopi odio, hopi bo sa Stanley dikon el a bai, dikon e no, anto no solamente mi tata a a bandoná kas pero pa años e no a laga sa di dje, esei ta e kos di mas mas kruel eigenlijk anto despues di un par di aña mi a bin top'é pero Bo sa e odio tabata asina grandi ku eigenlijk ta Dios so por a liberá mi di e parti ei. Pero tabata un par di aña di mi bida ku sigur sigur a hasi impakto riba mi. Ok, ok. Pasobra ta den e den e temporada ei tambe pasobra bo tabata bo a kuminsá kanta, mi ke mende bo a pasa e temporada ei di e doló, di e rabia ku bo mes ta ku bo mes ta ta papia di dje. Tabata kantamentu tabata un manera tambe ku bo por a pone e doló i òf e e rabia i tambe den otro manera? Sí, sí, e e parti músika na momento ku na mi wak diesocho aña mi tabata tin ku m'a bini den den aanraking eigenlijk ku músika ku farándula, anto Giovanni Kooi tabata manera un un Ban bisa un ot un mundu nobo a abri pa mi, bo sa, bo ta distraí bo mes, bo ta haña un kaminda kaminda bo por tòg desogá tur lokual ku bo ta sinti. Ke men tur mi mi emoshon m'a hinka den músika, anto mi por bisa ku tòg esei a yuda mi hopi. El a el a yuda mi hopi pero a la bes tambe bo ta bo bista ta abri pa un mundu anto bo ta bandoná sierto prinsipionan ku bo a lanta kuné den kas. Bo komprendé? Pero pa loke ta trata e parti emoshonal el a yuda mi hopi si. Sí, sí. Pasobra bo tabata bo tabata di diferente banda, segun bo tabata di un banda tambe komo No Game, segun mi tabata e temporada ei. No, mi tabata den Meio Mau. E Meio Mau, banda. sí, verdad. Sí. Meio Mau, sí. Meio Mau Sí. tabata den. Awor, Sí, ese, sí tabata mi promé um, banda ku m'a partisipá den dje, eigenlijk ofisialmente. Ok. Pero tabata, tabata, tabata bo deseo pa drenta un banda pasobra kon bo a yega na e idea pa drenta un banda eigenlijk? Bosan tabata banda di kas, bosan tabata topa otro, kon e koe a bai? Sí, sí, nos a tin un banda, nos un par di gai suaks, un par di gai seri mahuma, bo sa nos a ta bini huntu varios be. Anto nos tabata toka jam keseinan, anto dado momento un di e keyboard mannan tabata den medio. Anto um, medio ta tin ku, ban bisa medio ta tin ku debutá um, djabièrnè, pero ban di djarasona e nan último ensayo, um, un di e kantantenan a bai laga nan. Anto ki ta pasa e ora e gai a bisa e doño dje banda, el a bisa, Bo sa, mi konosé un gai chikí, e ta kanta huntu ku nos den bar, e ta kanta mashá mashá, pero nos por traha kuné. Anyway, m'a bin m'a bin try out ku nan, um, mi ta kere dor di note tambe, um, nan nan a bisa, Bo sa, ban ban ke ban kere ke gai aki numa. Anto asina m'a m'a keda den front, m'a M'a um, debutá ku e banda, anto tiki tiki pero sigur m'a keda krese. Bo sa um, rumannan, dus um, mi ta kòrda ku mi ku e mi ter trayektoria kon a kuminsá ku kantamentu hopi fastioso, kere mi, hopi fastioso mes. Um, mi tabata kanta, tin bia mi ta kanta un kantika, ayo, ayo stèm, ayo tur kon, mi por a kanta mas. Dus um, Maña hopi tentá, hopi chèrchamentu, bo sa. Anto e koi ta di mi, ami ta un tipo di hende ora bo chèrcha mi, e ta hasi mi doló, pero mi ta kombertí e doló ei hasié, mi ta mi ta kombertié den forsa, bo a komprondé? Anto Loke ku mi tabata hasi, tur e chèrchamentu, tur e kritikanan ku mi tabata haña, mi tabata bin kas bèk, train, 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 keda train, train. A lo largo, despues un par di aña, mi a bira un dje kantantenan ku ban bisa hopi banda den e tempu ei tabata tin deseo di dje den den nan front. Porque mi sa mi ta bo, bo mes ta train bo mes? Mi mes a train mi mes dor di mi tabata skucha hopi si, um, puntra hopi, bai seka kantantenan grandi, bo sa, kantantenan di taya manera Gibi Doran ta un di ta un di mi idolonan. Um, Cuco Cruz, mi tabata risibi hopi tep seka dje, Ravel Antoine, mi tabata risibi hopi tep, um, Tony Worrell, dus um, docente di kantamentu, m'a bai hasta un par di sekshon seka dje, dus asina bo sa tiki tiki bo ta bo ta buska, bo mester traha bo portofolio eigenlijk, anto esei a yuda mi. Okay. Awo, awo Willy, okay, men bo ta kantando, kòrda bon, bo a bini, bo a bini di un kas, um, okay, bo tata no tabata tei, um, di repente bo haña un rekonosementu, uh, nan konosé Willy. Um, kon bo tabata gaat om ku e temporada ku e, e, e erkenning ei di hende rondó di bo? Bo sa, ami ta un gai hopi cool, bo sa, hopi trankil, um, hopi um, down to earth, mi no, un kos no ta subi mi kabes fásilmente, anto mi ta kere esei ta ta un pasaporte den mi bida ku te ainda mi por profiter di dje. Um, mi sa ku mi tabata bekend i sierto kosnan um, mi a logra paso mi ta tabata bekend, pero masha poko bia mes mi a hasi mal uso di dje. Den e mi por bisa si ku den e tempu ei mi tabata un gai hopi mujeriego si. Anto den e parti mujeriego ei si mi a hasi bon uso di mi popularidat. Ok, ok, ja, ok. Awor ta tin e temporada tambe ku pasobra mi ta magina mi ku um, komo mama tabata haña ku bo tabata kanta den banda? Mi mama tabata um, stimulá e kos, bo sa? Ok. E tabata stimulá e kos, pero mi ta kere um, huntu ku fama, hopi kos mas tambe ta bin derbij. Anto um, nochi nokturno ta pone pa bo ta pa bo fit den e e e vibe, bo ta tin ku aña bo ta bebe. Um, anto Den mi kaso e bebementu a kuminsá bira temporada pa temporada mas tantu, te ku m'a bin beland den e parti di usamentu di droga, soft drugs, ku mi ta kere einan e kos e hasi mi mama doló si, ku eigenlijk esei e no tabata ke pa mi. Ja. Ja. Mhm. Anto e parti ei Willy el a afecta, con el a afecta bo den bo trayectoria como paso bo tata hoben? Sí, sí. Bon, ya, um, e no a, a mi bisa asina aki, um. E parti di usamentu di droga bo ke men, di bebementu ke asina? Sí, sí, paso ku bo a kuminsá komo ya ta un bo tin un tarima, artista, popular, anto esei tambe bin erbij. Kon tabata kombiná nan pa toch bo perform of e tabata tin nadelige gevolgen den bo bida diario, paso bo ta yong? No, bo sa, na mi bis, e tabata dos kos e tabata ta riba tarima, bo ta ora bo ta bou di influensia, bo ta sinti bo e superstar di mas grandi, anto mi ta kere e kos eigenlijk ta un e kos ku tabata yuda mi, duna mi mas brio eigenlijk, yuda mi lubidá mi problemanan ku mi tabata tin. Pero e di dos, e otro banda di medaya tabata ta ku mas bo usa verdovende middelen den bo bida, droga ku alkohòl, mas depresivo bo ta bira, paso ora bo beland den e bida normal, einan tur e problemanan ta bin manera un klap, ke men e depresividat op een gegeven moment m'a kai den un mundu depresivo hopi kruel ku eigenlijk tabata na Hulanda ki dia ku m'a bini na 2001, m'a bin biba na Hulanda bou di oferta di un banda tambe, mi ta kòrda Champagne. M'a bin pa Champagne akinan, anto eigenlijk m'a bini pa un mihó bida, pasobra mi tabata sa ku mi tabata bayendo den un direkshon ku si mi sigui bai asina lo no dura largu. Anto mi di mi ke bin pa un mihó bida, pero estando na Hulanda, anto Hulanda su mundu ta hopi mas grandi ku Kòrsou, m'a bin kai mas diep den e parti di droga ku alkohòl ke eseinan. Anto a yega un momento den mi bida ku tur hende ta mira e guy di tarima, e guy kantante, pero niun hende no sa e achtergrond kon ta na kas. Mi tabata tin dianan ku mi no tabata baña, mi tabata tin dianan sin koriente, sigur un aña sin koriente, ke men di awa friu, dianan ku di mes no tin koriente, raton den kas, ke men un bida no un hende ku mi konta un hende ku no por kere, pero mi tabata den un dip asina pisá ku mi no tabata laba paña. Ki mi tabata hasi? Sea mi mes tabata bai hòrta paña pa mi bisti òf mi tabata kumpra paña hòrtá. Dus dje deplorabel ei mi bida a bai dje atras i dor di depresividat, ke men di op gegeven moment den dia bo no tin gana di hasi net net nada, solamente bo ta warda pa nochi yega pa bo bai toka bin bèk. Anto asina mi bida para bira. Anto den e trata di depreshon ei, mi por imaginá mi ku bo mama bo no tabata kontak na bisnan kon ta bayendo ku bo? Loke ku mi tabata bisa mi mama ta ku mi ta bon, pero un mama konosé su yu. Dus mi mama tabata sa ku kos no tabata bon ku mi, pero semper mi tabata bis'é mi ta bon, mi ta bon. Wow. No, historia ku mi no ta sa. Un aña sin koriente, sin. Wow, really. Very Mi tabata drumi den kolchon, ke men mi kama mes a kibra, anto m'a pone kolchon abou, anto tin bia mi ta lanta, ke men mi ta pega bela asina aki, tin bia mi ta lanta, mi ta mira raton ta pasa gewoon banda di mi asina, bo sa? Ke men tabata, anto e tabata un situashon den mi bida ku ban bisa mi di sali laga bida bai. Bo sa un style asina, laga bida bai. Anto eigenlijk letterlijk mi úniko fuente di eskape òf mi kaminda mi ta por a uit mi mes ta riba tarima. Nada mas. I ku e droga ku mi tabata usa. Anto no no di bo kolega kantadónan, no nan ku tabata ku ta kanta ku bo no tabata sa bo situashon? Bon, mi tabata ami ku e konosido kantante Amos Valentin, un mihó un di mi mihó amigunan, nos tabata kompartí kas huntu. Anto e tabata sa di aserka di mi situashon, pero bo sa kada ken ta verwerk nan kosnan di bida otro. Anto Amos tabata un sosten hopi grandi pa mi. Hopi, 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 hopi grandi pa mi. Amos, Amos Balentin ta eigenlijk Dios a usa e hòmber ei pa trese ami ku mi kasá kaminda nos ta. Bo komprondé? Anto, dus e koki ta, e koki ta hopi dip. Sí, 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 ta Hopi dip. dip. Bosa, bosa ta buta mi bai bek. Kòrda hopi kos. The Shining Light, sí. Hende ta pensa, hopi biaha nan bin den e programa aki, great, pero bo sa, really kada un, kada un persona ku nos tabata tin, pasobra ta esei ta e propósito. Anto, e hende ta konta algu ku ta asina profundo ku pero bo sa really ku e historia ei tin un testimonio ku ta toka ku un hende ku ta den e situashon ei. Sí. Den e temporada aki tin hopi hende na kas ku depreshon, ku no ta sali pafó, ku niun hende no sa ki nan ta pasando. Anto nan ta djis tende e programa aki mañan, otro mañan, otro mañan, su mañan, anto nan ta bisa no, tin un tin un lus. Anto kisas nan ta bèl abo òf nan ta bèl ken ku ta otro bisa bin yuda mi. Sigur, sigur. Awo, awo Willy, bin bèk den e depreshon no. Kiko tabata e, segun abo, e motibu ku bo tabata den e depreshon ei? Mi mi inseguridat, inseguridat, mi ta tin un inseguridat enorme, un soledat tremendo tambe, anto un insatisfakshon, bo sa bo ta bo ke hasi tur kos m'a purba hasi, m'a kantamentu, mi ta tin sèn, mi ta tin e sèn ku mi ta ke, tòg bo ta keda sinti bashí, mi ta tin hende ku mi por a papia kuné, tantu hende muhé komo hende hòmber, amigunan, mi ta tin tur lokual ku eigenlik un hende tin mester pa por ta felis, na modo di bisa, pero tòg mi tabata sinti un bashí enorme. Anto mi ta kòrda ku den e temporadanan ei mi ta tin un primu ku mi a topa na Hulanda kinanan ku mi ta tin años sin top'é. Anto el a bisa mi, Willy, bo tin beibel? Mi di kuné, si, tur mi ta kana ku un beibel tur ora. E di ku mi, Tur dia lesa un salmo. Mi a kuminsá lesa un salmo tur dia. Salmo, lesa un salmo, lesa un salmo. Anto e Bijbel ta keda gewoon na mi kabes asin ki ora mi drumi e Bijbel tin nanan. Anto e ideanan mi tabata haña, bo sa, mi tabata haña un pida palabra di speransa pa mi sigui, pero no ku mi tabata, bo sa manera ku nunka lo m'a kere ku lo m'a bai stima e Bijbel manera mi ta stim'é awoki asina aki. Dus, mi ta tin e pensamentu di nunka, mi ta tin e pensamentu di ai les'é pa bo drecha gloria bo dia kuné, kla. Bo sa? Anto, mi ta kòrda esei sigur sigur tabata un dje kosnan si ku mi tabata haña forsa den dje. Anto, Amos tambe tabata lesa Bijbel tur dia. Nos tabata lesa Bijbel huntu tur dia tambe. Ok, ok. Sí. Awo, awo Willy, e, e, e canción pasobra esei tabata locual ma, ma, ma bisa na yera na radio tambe. E canción cu ta bisa Mi ta entregá. Um, mi a, mi a bisa e oyentenan yera na radio cu nos tin programa cu bin tende mañan Mi ntende awe, pasobra boso nan lo komprondé ta di unda e kantika aki a bini. Pasobra bo mes sa ora nan tende kantika tiende bisa ku ta muhé a bai lag'é, tiende di Sí, bo sí, sa sí, bo sa sí. ta diferente kos tabata tin papiá na e momento ei ku e kantika ei mi ta entregá. Awor Willy, ya kaba nos ta yegando na e e e e nana pasobra mi ke bai ku bo den e parti tambe. Kiko ta e motibu di e kantika mi ta entregá ei? Ta mi bida no, mi bida gewoon e bashí ku mi tabata tin, mi mi a buska hopi kos, hopi kos mi hasi pero tòg mi a keda ku e bashí. Anto na momento ku e ora ku mi a mira un kaminda, mi a mira un lus, mi a mira un salida, mi a mira ku mi mester tin miedu mas, mi a mira ku Tin un hende ku un ser ku stima mi, ku mi ta importante, ku mi ta balioso, ku mi ta pordoná. Esei ta e kos di mas grandi paso m'a topa mi tata despues hopi tempu despues pero m'a ta trat'é ku hopi odio anto tur e kosnan ei bo sa ta konan ku bo ta e rabia bo ta wòrdu liberá di bo rabia. Tur e kosnan ei. Dus e kantika ei eigenlijk letterlijk ta mi bida, anto muhé a bai laga mi no. Juist mi a haña un muhé ku stima mi awor aki. Awor Willy, kanta un pida di e kantika pa nos, pa nos oyentenan. Mi ta, mi mi ke bo dis los un tiki di e kantika, mi ta entregá. Ata mi aki, mi ke konosé bo. Si bo ta skucha mi, por fabor kontestá mi. Desesperashon ta kaba ku mi i ami mes no sa mas ta kiko mi tin ku hasi. Mi a buska tur kaminda sin por a haña un salida i dia tras di dia mi ta bayendo mas atras. Mi no tin speransa mas, mi ta hopi bashí i hopi ta bisa mi ku ta bo so por yena e bashí den mi. Pero mi no ke sigui tende for di boka di un hende mas. Mi ke pa bo laga mi sinti tur lokual ku nan ta bisa mi. Pordon di kurason mi ta pidi bo, si m'a tarda asina tantu, ata mi aki, mi ke entrega mi mes. Wow. Wow. Tremendo, Welly. Danki. Wow. Eh, mi, ora mi canta e cantica aki ta manera cos cu mi ta rebiba e tempo bek. Mas sintié bo sabe. Kippenvel, e ta te den bo kurason. Mas sintié bo sabe, ruman. Ora bo kuminsá kanta, ora bo kant'é, oh. Wow. Pasobra e kantiki pa mi tambe ta nifiká hopi, no? Pasobra e temporada tambe, ku e kantiki tambe a kuminsá, ku bo a kuminsá ka den 2000, den 2003, no? Òf 2002? 2004. 2004. Sí. Tabata un temporada ku mi tambe, den e temporada ku mi tambe a aserká Kristu Hesus. Tabata nèt e temporada ei. Mi tambe a pasa un situashon hopi duru, pero mi ta kòrda ku e kanshon ei tabata pone mi yora mes. Ora mi tend'el, yora so mi ta keda yora. Pasobra mi tambe tin ku entregá na dje. Yes. Anto e tabata duru pasobra bo ta, ami ta mir'é, mi ta entregá na un algu ku mi no sa ke ta, pero mi ta sa ku e tabata mihó kos pa hasi. Pero danki pa hasi, mi ta mira nan riba hopi hende ta mandando nan comment pasobra e kanshon ei sigur sigur tabata un kanshon ku na momento ku bo a kant'é, pasobra na e momento ei ku bo a kanta e kantika ei, really, bo sta para bon. Bo tabata Sí. Bo a bin Hulanda, bo a drenta, bo a drenta Champagne. Sí. Dus bo tabata cantando den, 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 bo bisa mundo, pero con e, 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 e skakel a bin ento pa cu bo bisa, ok, bo a laga e, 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 e tur e locual ei pa bo cuminsa canta pa, pa Señor? Um, e cos, e, e anochi, e transicion eigenlijk tabata un anochi, tabata 27 di december mi ta corda, um, cu un dje dianan di mas depresivo cu eigenlijk mi a mak mei, paso mi tabata vrij mi casá e tempo i caba, anto mi ta corda fui meinta nos tabata pleita, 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 mas nos a cuminsa abri dia cu pleitamento, anto Nos auto, nos a tin un auto en ta traha bon, unda ke pasa e auto para na kaminda, ke men net den e hanchi pa nos, net den nos hanchi e auto stop di traha. Awel, di mes nos a tin un pleitamentu kaba, awel mi ta tin, mi kurpa tabata yen nervio, e kos si mi tabata tin, mi tabata un guy ku hopi nervio, anto mi tabata usa marihuana pa pa mi trankilisa. Anto dor ku mi tabata tin hopi nervio ki m'a hasi m'a baha m'a pusha e outo ei mi no sa ku ki forsa m'a push'é pero m'a push'é te na kas. E ora ei Surelka bai ariba ami keda abou m'a keda den gewoon den den trapengang anto m'a keda pensa pensa pensa. Anto un kos si mi ta tin, mi tabata papia ku Dios, bo sa? Mi tabata papia ku Dios na mi manera, anto mi tabata pensa tokante mi bida, mi tabata pensa e bida ki mi por sigui asina i ki mas, bo sa? Yen pida pida kos mi tabata pensa. Anyway, ma kos a keda asina, mi a bai toka anochi. Pero straño, mi kurpa tabata straño, straño mes. Mi tabata tin manera un keintura, pero mi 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 no tabata sinti kayente ni kalafriu. Dado momento mi ta riba tarima, nos a toka e tempo ei den Rotterdam, e diskoteka ta yama The Cream e tempo ei, huntu ku Era Autentico mi ta kòrda. Anto mi ta riba tarima, mi kurpa ta riba tarima pero ta manera mi spiritu ta otro kaminda. Anto ta tin un stèm ta bisa mi Wak e ambiente aki. Bo ta haña bo ta kuadra ku e ambiente aki. Dus kosnan ku eigenlijk pa ami ta normal, e stèm tabata konvensé mi di e kosnan no ta normal. Mi environment no ta normal. Anyway, toká a kaba, nos a bai kas. Ora mi a yega kas, Maya Zurelka tambe a konta mi ke tambe a pasa manera den un trans, ku e tabata wak un pelikula di Moises, anto dado momento e tabata el a puntra Dios, Señor, bo por abri laman kòrá den mi bida? Dus e tambe a pasa su momentunan di ku e tabata sinti e otro kaminda. Pero Un dado momento el a kuminsá bira malu, kuminsá bira malu despues el a bai drumi riba kama. Anto e tabata kuminsá e tabata papia ku mi anto e tabata bisa mi palabranan manera Willy si mi no tei mas sòru pa abo drecha bo bida. Dus kosnan bo sa hende manera ku ta halusiner un tiki anto mi tabata haña kos hopi straño anto. Ora ku el a kuminsá bisa mi, dus kada bes e palabranan ta bira manera mas straño. Despues el a kuminsá bisa mi, Habri e porta, paso e ke drenta. Habri e bentananan, paso e ke drenta. Mi ta bisa e dushi ta mendri awor aki, ta den wenter nos ta. Kon mi ta bai? Awe mi a kuminsá habri porta, kuminsá habri bentana ku ko friu ta drenta. E ta bisa mi, Suriel ta bisa mi e ke drenta. E ta bati, lag'é drenta. E ora ei, m'a kuminsá kapta ku e ku loke ku Zurelka ta papiando aki no ta kos di su mes, ta ta fuera di normal. Anto, m'a kuminsá bis'é, bon, bo ta haltu bo ta paso mi ta tin kustumber ora mi yega kas mi ta pega un pito, anto e tambe ta dal un pòf, nos ta bai drumi. Mi di kuné, bon, ta haltu bo ta, ki ta pasando ku bo? Anto, tiki tiki Su kurpa tabata debilitá, e ta pèrdè forsa. Anto mi ta kòrda un kos m'a bisa, Señor, si bo san'é, mi ta entregá mi bida na bo. Dus, yen pida pida kos mi tabata papia, pero sin realisá kiko mi tabata papia, pero ta mi mes tabata papia nan. Anto m'a yama Amos, m'a bis'é, Amos, bèl un ambulans pa nan mi buska Surealka, pasobra Surealka su kurpa no ta bon. Ora ku Amos a bin ku e telefòn, ku m'a kere ta dòkter, loga Amos a bèl Pastor André. Pastor André na telefòn ta hasi orashon ku Zurelka. Awèl, bo sa por maginá bo ta kima bisa Amos, m'a manda Amos kaminda el a sali pasobra mi di ku Amos bon ta un ta ambulans bo a bisa bo bèl, ta komo ta bai bèl pastor, kon pastor por yuda awor aki? Dus mi ta den un ansha masha enorme no. Despues di e orashon ei, Surelka su kurpa a bin bei. Surelka su kurpa a bin bei. Awèl, na momento ku su kurpa a bin bei, bo no por kere kiko a bin den mi mente mesora manera un flecha. E loke ku mi a bisa Dios, Si bo san'é, mi ta entregá mi bida na bo. E koi a bin manera un kos sali, kòrda ki bo a bisa mi. M'a hasi mi parti, abo hasi bo parti. Awel, m'a bisa Surelka ora di mes nos a di dia habri, anto m'a bisa Surelka bo sa ta bon pa nos bai misa pa nos por gradisí Dios. Bo sa ke tu bai ke pensamentu gradisí Dios, bo sa ban misa gradisí Dios, no nada pa kuenti entregá ku kon aki ainda. Nos a bai misa. E pastor, pastor André tabata duna un Bijbelstudie, anto kere mi mi no paga tinu mes riba e Bijbelstudie pasobra mi tabata bon haltu. Mi no, mi no, mi no a, mi no ta kòrda ni e palabranan. Pero tin algu ku el a bisa na final no. El a bisa, Esun ku ke entregá su bida na Kristu i haña bida eterno bin dilanti. Awèl, ta Surel ka konta mi despues ku m'a skuif tur e stulnan kana bai dilanti, ke mester di koré bai dilanti pa mi aseptá Kristu den mi kurason. Anto, despues Surel ka bin. E dia ei mi bida kambia. E dia ei mi bida kambia. Pero el a el a kambia, dus e tabata henter un binti kuater ora di eksperiencianan sobrenatural den mi bida kaminda kaminda mi ta skucha e bos di Spiritu Santu ta bisa mi habri p'e drenta, e ke drenta, habri bo kurason, kambia bo bida. Dus mi mi tabata tin un Wou, hopi hende papia ku mi di Señor, pero m'a skucha Dios papia ku mi, m'a skuch'é. Dios mes, Spiritu di Dios mes a papia ku nos, ku ami ku Zurelka. Dus e e ta un esperiensia rumannan ku mi por bisa awor aki hamas i nunka mi no por bandoná Señor. El a marka mi. Hamas i nunka mi por bandon'é paso e esperiensia ei ku nos tabata tin kuné den e kamber ei, bo por bo por ninga, ta Dios mes. Bo a menshoná nòmber Surelka, mi ke menti ta bo kasá, boso tin tremendo yunan huntu. Kiko Surelka ta nifiká pa bo den e temporada ei? Pasobra boso a bati kabes hopi huntu for di e momento ei ante awoki. Promé ke Sí. Promé ke esei mes. Sí. Sí. Bo sa, sin Surelka mi ta bisa ku lo mi a struggle hopi den mi den mi fe. Lo mi a struggle hopi. Surelka ta e ta mi backbone. Bo sa mi ayudante. No nos a na momento ku mi a tuma e desishon e dia 27 di desèmber ei, mi a hinta promé ku mi a bai iglesia, promé ku mi a aseptá Kristu, mi a bèl mi manager di banda mi a bis'é ku mi no ta duna ei. Dus promé ku mi a tuma e desishon, ke mi ya kaba den mi kurason ta tin algu serio ta tuma lugá. Ma anto ku ora bon, e músika tabata mi entrada, dus mi a tuma e desishon ei Anto m'a tuma e desishon pa mi por konfia Dios. M'a bisa si Señor a yama mi, E ta provee pa mi. Giovanni ku Jermin kere mi, nos a mak mei dianan no kaminda e koki mi ta lubida nunka, nunka nunka mi ta lubida. Nos ta tin un pida porkchop ku un tiki aros. Ami ku Zurelka kue ta yoi, nos hasi orashon, nos a kue e kuminda ei partié, e pòrchòpi partié den dos, e aros i partié den dos. Kome ku e mèrdia, kome te su siguiente dia, paso e e pida kuminda ei a yena nos te su siguiente dia, ke men bo no ta tin hamber mas. Un bia Nos no tin koe kome. Nos ta ora, hasi orashon meinta, Señor, nos no tin sèn, nos tin koe kome. Kon nos ta bai hasi? Señor, nos ta konfia bo. Dam un hende ta bèl na porta. Weli, boso por bin abou? Mi tabata hasi orashon, anto Señor a mustra mi trese esaki boskap pa bosan. Ke men tipo di señalnan ku mi ta bisa, bo sa den e trayektoria ei Señor a mustra nos ku no solamente E a yama nos, pero E ta back nos up, E ta stima nos i E ta provee pa nos. Anto, ta p'esei awoki mi por bisa ku Dios a bendishoná nos ku hopi kos, tantu material, físiko ku yen kos. Pero mi sa Kiko ke men di pasa den kandela yega te kaminda ku bo tin ku yega. Anto i kere mi, nada dje kosnan ei no ta atraé mi kurason, nada dje kosnan ei no tin no ta okupá e lugá ku Señor tin den mi kurason. Wow. Ey, Welly, tremendo, pasobra e kansion ku a bin despues ta e kansion Señor ta mi wardador. Anto mi ta kere ku e ta e ta si lokual ku bo ta bisando oke ta klòp presis den e e e kansion di Señor ta mi wardador. Weri dano nos un pida di e kantika Señor ta mi wardador. Mi bisa Señor ta mi wardador, mi tin falta di nada. Den kunuku di yerba bèrdè e ta pone mi sosega. E ta hiba mi na awa trankil pa mi bolbe haña forsa. E ta guia mi den kaminda drechi. Fiel na su nòmber, maske mi pasa den kloof di mas skur, mi n'tin miedu di nada. Abo t'ei ku bo garoti bo baston, ta nan ta mi amparo. Bo ta drecha un mesa pa mi den bista di mi enemigunan. Bo ta unta mi kabes ku perfume, mi beker yen ta basha afó. Mi tin Wow. falta di nada. Ay, no, show. Ay, tremendo. Oh my God. Tremendo, tremendo. Bo sa, Noeli, ti, bo ta tende bo ta canta, anto mi ta puntra mi mes, bo sa, no tin un hende ku no konosé bo cancionnan. E ta cristian, e no ta, e konosé Cristo, e konosé Cristo. Tur kas, Hulan, tur antiano konosé e cancionnan ki ta gewoon ora bo tende nan, wak sowieso am nos ta fiel fanátiko. Pero, o sea, gewoon ta algo ta manera ta parti di bo ta sinti e presencia, bo ta sinti ta un show tremendo Willy, echt, Dios bendiciona bo. Anto koe mi ta gosa, bo sa Sí. Willy, pasobra mi ta mi ta haña mi tipo e cancionnan manera esei, ta cancionnan ku tur hende ta skucha. Sí. Anto nan ta hasi algu grandi pasobra un hende ku por ta no ta bai por ta na iglesia mes. Pero ora e tene un kansion manera Señor ta mi wardador e ta kant'é, anto e ta konfiando den e Señor ku ta bo wardador. Sí. Anto esei ta un kos algu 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 hopi grandi. Weri lo nos nos sigui den nos den nos kombersashon pasobra despues di e temporada ei ta tin kosnan tambe ku kos awoki Si nos, nos, nos termina, nos ta terminé na pastor, pero no llega pastor ainda. Laga nos, laga nos cana e caminda, pasobra. E caminda basta largo. Un, un, un oracion di André, ora Amos ta duna duna bo e telefon, bo tin zoiets van, riba ki bo ta Amos, awo, bo mes a bira e pastor awo, pero laga nos llega asina, un, djis un, un, djis un beki. Awo, pasobra, Ei e momento ku bo ta den e situashon i ta ke ta bai. Mi ta mi ta beniut kon bo a hasi pa yega na e finansia pasobra bo a kita for e trabou ku bo ta haña sèn di banda, bo tabata gana sèn dor di kanta. Abo kon tabata ta, kon bo a yega na bo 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 finansia, ta kon esei a bai? Bo sa promé ku mi yega einanan den e temporada ei sigur un tres luna nan nos a keda den e situashon ei. Anto mi ta kòrda ku si ta tin un temporada kaminda maya mas tantu oferta den mi bida ta den tres lunanan ei. Tentá mes, mi tabata wòrdu tentá, poné na prueba. Mi ta kòrda un hende a bèl mi, tabata nèt den febrüari, so desèmber mi a kombertí, febrüari ta tin karnaval, no yanüari, den preparashon pa karnaval. Un hende a bèl mi, ta di ku mi, Weli, e oferta aki bo no por laga e bai. Nos ta paga ticket pa bo, nos tin auto pa bo, nos tin 20.000 florin na man pa bo, nos ta sòru pa bo kas. Yega bo tin ku yega pa bo drai karnaval ku nos, ki bo ke bo hasi despues? Kòrda bon den mi den mi berans, den mi berans. Pero mi ta tin un Zurelka Mi ta tin un pastor Andrey ku mi por a papia kuné paso bo ta e konai nan nan ta shake bo keme mi mi ta bai gaña bo oyente mi ta bai gaña bosnan e e ta hasi un kos ku bo bo tende sifra ei anto bo kòrda ku ta ku ta por ta un pida pan bo a kome e ta hasi un kos ku bo anto pero mi ta tin hende ku mi por a papia kuné anto Mi tabata papia hopi ku Dios. Anto mi ta bisa Dios, Señor, bo a primintí mi un kos, mi ta keda para p'e. Anto asina i hopi dje ofertanan e keda bini. Anto den e di tres luna mi ta kere ban di mart nai nos a nos tabata solisitá kesei nos haña un trabou. E trabou ku mi a haña òf ku nos a haña ta algu ku mi a bisa ku hamas i nunka lo mi no traha. Te men tempu nan ya lo mi bis mi a bisa ku hamas i nunka mi ta traha e trabou ei. Nos promé trabou ku nos haña ta schoonmaak. Bai traha schoonmaak, piki shushi, keseinan, stofzuiger, limpia kantoor. Mi a traha esei boka será den obedensia, gradisiendo Dios. Despues mi a haña un trabou den den un magazijn i nan mi a traha seis aña sigur. Des asina despues di tres nos a pasa den e temporada ei kaminda nos letterlijk, bo sa manera profeta Elias e raf ta bin trese kuminda p'e asina tur day by day Señor tabata sòru pa nos por haña di kome. Despues ta manera ora nos bo drenta Canaan ku Dios a bisa e israelitanan bo sa mes bai kunuku planta boso bosan bosan fruta pa bosan kome. Dus asina asina el a bai. Spannend un journey. Ta p'esei, ora mi papia di Dios, mi sa ki mi ta papia, mi mi ta papia di experiencia, mi mi sa, mi sa. Sí. Awo, awo, awo Willy, um, um, di mes bo ta tin un amistad ke tu bai ku, ku, ku Amos, um, abo a kue direkshon um, un tiki mas na serio, bo a bisa asina, pero um, Amos mi ta kere por ta si pero mi no sa. Bo ta tin ku laga no pa keda bon kuné mi ta kere si pero bo ta tin ku laga sierto amistatesnan pasobra souiso Si, si, si. Bèrdat e ta e ta bèrdat paso wak Bo tin imaginá bo ku bo ta den un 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 grupo di amigunan anto bosan tin sierto tópikonan ku bosan ta papia di dje. Te tópikonan ei ta konektá bosnan, bosan manera di papia, di hasi. Pero dado momento ku den mi bida tabata sosodiendo sierto transformashonnan ku bo por relatá mas den e tipo di kòmbersashonnan, den e tipo di hasinan mas. Anto Sin bo ke e e e e liña ta bin un un kiebro den e liña di komunikashon, pero den e parti di stimashon e no ta bai. Bo komprondé? Dus esei a pasa no solamente ku Amos pero hopi otro hende mas tambe ku dado momento ku Dios tabata bezig ku mi kurason, Dios tabata bezig ta formando mi, drechando mi, limpiando mi, ke ke tu bai e ta hasiendo tambe. Pero Dios tabata bezig ku mi, anto a tuma tempu p'e por a forma mi pa mi por a pa mi por tabata kla pa mi por a bai bèk i ta un testimonio pa esunnan ku konosé mi. Ok. Papiando, papiando esei, um, un, un oyente ta puntra hoy tambe, un televidente eigenlijk a puntra, televidente, pasobra no oyente so nos tin, mm -hmm. um, la, la puntra hoy over de canción, canción Calma, ku abo ku Amos ta kanta huntu. Paso bosan a keda tòg un relashon, paso bosan a bosan a kanta un kantika un kantika huntu. Kon bin kon bin bai gana e idea ei pa tòg kanta un kanshon huntu ku Amos? No mi ta puntra bo esei pasobra ami ta yaba un di hendenan ku ta ku ta hasi loke Dios mustra bo hasi. Anto tin bia ora bo hasi tipo di kos asina hende ta kontento pasobra hende ke mira bo hasi un manera ku nan ta pensa. Juist, Un kos juist. ku mi ta agredi bo ta pasobra ta tin un tempu kaba ku bo a kanta bo hasi sierto ku hende nan a reklamá pero oke abo ta hasi lokual Dios ta bisa bo hasi. Den e kaso ei abo ku Amos a kanta un kantika ku yama Kalma. Anto un oyente a puntra hoy kon bo sa yega na e kanshon Kalma ei? Bo sa, den mart aña pasá, mart binti binti, mi a saka un kanshon ku yama Bo Palabra. Sí. Anto Amos a bira manda un message pa mi di ku mi, e ta yama mi Chambe. E di ku mi, Hombu Chambe, bo a bin duru atrobe hombu Chambe. Hombu bo kansi mi ta mi ta gloria mi kurpa tur meinta na tur meinta ku bo kanshonnan, eseinan. Pero bo sa chambe mi ke pa bo bin ku algu asiniki. Anto ora el a manda un video pa mi. Manda un video di un mener ku ta kanta un kanshon ku yama Kalma. E ta kant'é na spañó. Anto, Kalma ke la vida no se acaba. Mi skuch'é, skuch'é, e kanshon a touch mi. Mi bira mand'é pa un amigu mas di mi tambe. Tambe bel mi mesora di ku mi homber e kanshon a toche. Anto m'a laga e kos bai rust. Despues mi di bo sa na mi purba vertala e kanshon, na mi purba hasi algu kuné. Surelka tambe bisa mi vertala e kanshon wak ke por bira. Wèl, ora mi ora mi ta bezig ku kanshon ku mi ripará ku e kosnan bai smooth, ta pasó Dios tin Dios ke hasi algu. Anto den sinku minüt, kere mi, den sinku minüt mi a vertala e kanshon ei, hasié na papiamentu. Mi di yes. Ora ki nos a kuminsá hasi, nos a kuminsá buska e músikonan, nos a forma e e henter e instrumental kesenan, plania videoclip, tur kos tur kos a kana zuiver. Ta tin atake souiso pero tur kos a kana. Anto den mi kabes mi di bo sa mi ta kaba e kanshon, mi ta laga Amos tende ora e sali komo un surprise p'e. Sali, ey Amos bo a graba e piesa. Pero Mi por a wanta mas, un dado momento nos ta preparando, mi por a wanta mas, mi di hombo Amos, bo sa kiko, mi ta bai graba e piesa, e di ku mi hombo chambe, wak ki mi ta kantando aki. Amos a manda un video pa mi, ku un par di minüt pasá kon e tabata kantando e kanshon ei mes, pero na spañó, anto el a manda e video pa mi. Dus mesora e koi tabata un konfirmashon pa mi, pasobra Surelka a bisa mi Puntra Amos no. Un otro amigu di mi tambe bisa mi, puntra Amos. Wèl mesora e konfirmashon yega sali, puntra Amos, wak ke ke kanta e kanshon ku bo. Mesora mi a puntra Amos, Amos di ku mi, Amo chambe, enkele ta bo mi ta warda puntra mi pa kanta e kanshon aki ku bo. Asina nos a nos a graba e kanshon huntu, e tabata ègt un kímika e ayanan ami kinan bo sa e parti videoclip tambe mesun background mesun lusnan tur hende ta puntra nos ku ta huntu nos a graba e videoclip pero ta gewoon tecnologia ta pone ku nos hasi e e produccion asina un saludo tambe pa Nathan Roosberg tambe ku a dirigi e video dus un henter un team masha masha great mes nos a set up henter e cancion aki pa e pueblo por wordo bendiciona anto Giovanni, ami tin, ami ta kere koki, e koki ta mi fe, anto e koki, esaki mi ta kere. Pasobra ami ta Dios pa husga niun hende, ni pa skis niun hende. Ami ta kere ku Dios por usa esun ke ke na ora ke ke i pa su gloria. Amen. Esei ami ta kere. Mi tambe ta Mi kere. ta kere mes ku bo, mi ta kere mes Bo komprende? kos ku bo. Hey, Anto ta p'esei hopi bia, Tin bia mi ta skucha Dios, mi ta pidi Dios hopi bevestiging promé ku mi hasi algu, pero tin bia Señor ta manda mi hasi kosnan ku mi ta bisa e kona ku e kos ku bo ta manda mi hasi Señor no ta popular den bista di hende. Pero ora mi hasié, mi semper mi ta mira fruta, anto mi sa ku dje kalma aki tambe mi ta bai mira un fruta. Tin kaba. Semper mi mira fruta. Tremendo e cancion y ta hopi hopi bendiciona Willy. Wak ami sowieso bo sa e parti caminda bo ta bisa ey mi ta kere esey wak mi conoce Amos tambe como artista pero mi sa tambe Amos su background como E tin un yamado riba su bida. E ta un homber cu curason pa hende. Sí. Bo a comprende? Anto esey tin bia bo ta mira un hende den un otro mesun cos cu Reinier. Reinier tambe ta un hende cu nos ta tin den programa. Pero Reinier tin un yamado riba su bida. Sí, Anto, sin duda. kico cu e ta haciendo, E ta bezig, Dios ta bezig ku un plan, anto nos niun no sa e final. Pero kiko nos parti ta di duna hende amor, anto hasi loke Dios manda nos hasi, pero no husga, pasobra nos no t'ei pa nos husga. Sigur, sigur. Sí. Wou, mi ta, mi ta konta boso un testimonio. Kantante di gospel mi ta, òf mi ta wòrdu yamá kantante di gospel. Ami ta, ami ta yama mi mes un mensahero. Ja. Korekto. Mi a wòrdu invitá pa bai kanta na un bon kuné. Mi no sa keda pensa, bon, bai òf no bai, bai òf no bai, kiko hendenan ta pensa? Un kantante di gospel bai kanta na bon kuné, ki anyway, tur e pensamentunan ei ta bin. Nos a haña pas pa bai. Mi a bai, ora mi a yega e lugá ei, Ta manera kos bo sa manera ta un marshe pa yega. Ma drenta, awel manera mi a kuminsá kanta no, e sfer a kambia. Amen. E sfer a kambia. Ke men, Tur hende kuminsá laga nan koi bebe para kuminsá baila alabá Dios, alabá Dios. M'a ministrá, m'a duna un testimonio keseinan. Great, hopi bon, great. Pero e kos ku Dios tabata ke pa mi bai p'e no ta pa mi kanta no. Ora ku mi tabata bai kas, ta tin un gai a bin mi tras. E sistema ku e gai aki a bin mi tras, mi di e gai aki ta bai hasi mi algu. E gai kue mi tene mi asin'aki, e di ku mi, Wanta un ratu, bo a toka mi kurason. E di ku mi, Ban pafó. Ora nos a bai pafó, e gai a hinka rudia mi dilanti, e gai di ku mi, Mi tabata pa bai sali fo'i djakinanan bai Rotterdam pa tira e gai di mi ruman muhé pasobra e ta bati mi ruman. E di ku mi, Ata mi arma aki. Mi ke hasi e koi. Einan e gai a para aseptá Kristu, ma duna e gai Kristu den su kurason, anto e gai a deshasí di su arma. Anto e ora mi a komprondé, mi a bin komprondé ta pakiko mi mester a bai e aktividat ei. Wow, wow. E tremendo, Willy. Einan bo ta mira, Willy, ku nos ta lus Anto nos ta salu. Nos un por ta lus den lus. Paso den lus bo no por lusa. Bo por lusa den skuridat. Nos ta salu pa duna sason na e kuminda ku falta smak. Pero si nos keda den e salu, e saliña di salu, ta kiko di diferensia nos por hasi? Korekto, korekto. Anto asina mi por konta hopi mas tantu testimonio, pero ami ta kere, wak, mi tin un yamada pastoral. Mi ta kere den esei, Dios a yama mi pa e yamada pastoral, pero mi kurason ta bati p'e almanan pèrdí. Mi kurason ta bati p'e esunnan ku ta ifó, ku no tin un hende pa papia ku nan òf no tin un hende pa guia nan. Pasobra kuantu hende ke Kristu den nan bida, pasobra kuantu hende ke Dios den nan bida, pero kisas pa mal eksperensia nan no ke bini òf no tin un hende pa guia nan sinseramente, sin husga nan na promé lugá, pero mustra nan gewoon, show the love gewoon ku nan. Tin bia bo, tin bia nos komo hende no, nos no tin ku papia hopi, nos tin ku praktiká amor, mustra nan amor. Ami semper un kos ku mi ta bisa hendenan ku mi ta papia kuné, mi ta bisa nan, Sea un visita kaart di Cristo. No papia hopi, pero sea un visita kaart. Hey, tremendo, Willy. Nos ta yega recta final, pero mi tin dos pregunta mas cu mi ke haci bo. Mi ke haci un pregunta. Willy como, Willy como tati famia, pasobra um, despues di ta un temporada cu Surelka, bosan, Dios a bendiciona bosan cu tres, tres, um, tres, tres, toch? Tres, no? Sí. Tres, tres, um, tremendo yu. Ki tipo di tata Willy Rodriguez a bira? Pasobra bo, Willy, Willy a lanta eigenlijk sin tata. Sí, den promé, pa mi ta hopi eerlijk, den promé añanan mi mi a struggle hopi den mi den mi vaderschap. Mi a struggle hopi paso tin bia mi tabata hasi juist e kosnan ku mi no tabata kier a hasi. Juist e kosnan ku mi tabata mira mi tata hasi, mi tabata hasi nan ku mi yunan tambe. Anto e tabata un struggle. Pero bo sa bayendo bek serka tata, pidiendo tata yudansa, di mes ami ku Zurel ta kombersá hopi, nos ta hasi hopi orashon, nos ta papia hopi ku nos yunan, nos ta duna nos yunan tambe espasio pa nan uit nan mes tambe. Tur e konai a bin yuda mi ku awor mi por bisa mi ta hopi stabil den mi vaderschap, mi sa ku mi yunan ta orguyoso di mi i nos ta orguyoso di nan. Dus mi por bisa ku mi ta un bon tata, bon tata pa mi yunan anto un kos ku mi a primintí, primintí anto mi ta pidi Dios yuda mi den esei pa mi yunan keda mira nan tata ku nan mama huntu. Amen. Hopi importante, hopi importante, hopi importante. Dus mi puntra bo yunan ki tipo di tata nan tin, ki nan lo a kontestá bo ta kere? Manera mi a kontestá bo eerlijk eerlijk gewoon nan ta kontestá bo gewoon ku ku nan tin un bon tata. Sigur sigur, sigur sigur. Nos ta bai den recta final, pasobra no solamente bo ta un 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 tata, bo a konta esei parti kami di Israelka, pero e parti tambe ku bo bisa hoki ku bo ta un pastor, bo a wòrdu apartá, bo mes a bisa ku, bo mes a menshoná ei ku. En berdad esey ta e yamada, pero bo ta bo ta bira bo mes mas como un hende cu cu tin, como como a bisa hoy? Bo a menciona un manera hoy. Mensahero. Un mensahero. Mensahero. Um, awor aki bo ta bo ta bo ta bo ta pastorea, bo ta un pastor di un iglesia. Um, pa nos pega na e recta final, pasobra bo a conta nos con e cos a cuminsa, um, esnan cu no tabata no a no a scucha, sigur bai scuch'el bek. Awor aki bo ta un bo ta bo ta un pastor, um, Ki tipo di lider bo ta? Bo a menshoná mi papia e palabra lider. Ki tipo di lider spiritual abo ta? Kiko ta lokual ku abo ke mira den bida di hende sosodé? Ami ta un lider ku mi ta kere, uno, mi ta mi ta empower bo, mi ta empower un hende, un hende ku mi drenta den kontakto kuné mi ta empower e. Mi ke huntu ku e persona ei saka e loke ku ta balioso den e persona ei pa e persona ei tambe bira un lider. Mi no ta un tipo di lider ku ta hasi hende afhankelijk di nan, pero mi ke hasi hende afhankelijk di su Kreador, di Kristu. Anto pa e hende ei diskubrí su potensial pa e tambe por bira un lider despues. Esei esei eigenlijk ta mi pashon. Anto pa e lider ei krea mas lider. Osea rumannan ami ta kere ku tin hopi organisashon ta kibra ora e lider fayesé òf ora e lider bai. Si algu asina pasa, eigenlijk bo liderazgo tabata robes. Na momento ku un lider fayesé òf e lider no ta ei mas i e organisashon sigui, ta pasobra e lider a hasi un bon trabou. Anto ami ke laga un legacy atras, mi ke laga ku mi yunan por sigui ku un parti di e trabou ku ami a kuminsá, ku tur esunnan ku a mira riba mi por sigui ku un parti di e trabou ku ami a kuminsá. Esei ami ta kere den dje. Wow, wow, tremendo. Hey, um, Willy, den recta final aki mi ke mabo danki. Um, mi ke, mi ke duna bo e, e, e oportunidad tambe di un palabra pasobra tin hopi mas kos ku nos por a kòmensá di dje. Tambe bo ta un, bo ta un hende tambe ku a skibi diferente kantika. Un kantika mes ku bo a skibi tambe pa Angelique Klooster. Um, tin diferente kantika mas ku, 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 ku Christine tambe segun mi tambe, no? Si, no? Tin Hopi diferente kantika. kantika ku bo a skibi pa diferente hende. Ta nifiká ku no solamente bo ta un hende ku ta inspirá, pero tambe bo ta yuda otro hende tambe pa nan tambe por shine, no? Pasobra lokual ku Dios duna bo, bo ta kompartí. Entonces nos tin hopi mas kos ku nos por kòmbersá, nos por kòmbersá bai gol, pero mi ke duna bo e e último palabranan, pasobra mi no a bai asta si nos ta bai den tur e kantikanan ku ku tur e tur e kosnan ku bo sa hasi, tur e kanshonnan ku bo a kanta, manera e kanshon di Mi ta pidi Dios bendiciona bo ey. Tambe ta un un cancion cu ora nan tabata, ora cu bo a sakel ke nan tabata mand'é. Mi ta pidi Dios bendiciona bo. Ta algo tambe cu a haci un cancion mas cu ora mi tend'é te ainda ta haci algo den mi curason. Anto mi no por mi no por bai sin permiti bo canta djis un pida di e cantica ey, pasobra mi sa cu esey ta bo curason. Anto e cancion ei, ora mi tend'é, e ta mustra mi abo. E ta mustra mi, mi ta pidi Dios bendiciona bo. Pasobra den bida tin ora hasta ora hende hasi malo cu bo, bo tin cu bisa mi ta pidi Dios bendiciona bo. Anto mi sa cu abo tur hende sirbi. Entonces prome cu nos nos cera nos programa di awenochi, mi ke pidi bo disa un pida di e cancion ei, anto despues mi ke pidi bo un palabra pa tur esnan cu ku ta pasando den situashon esnan manera abo a pasa. Tur esnan ku ta pensa ku, hey, bo sa, fásil papia, pero bo sa sa kima pasa den dje. Awe nan a skucha Will Rodriguez a biba den un kas ku no tin koriente. Will Rodriguez a biba den un kas di raton. Will Rodriguez, awe nan por tabata skucha un bia kaba, pero nan por skucha awe atrobe. E ta mustra e ora ei ku tin speransa, ku bo situashon ku bo ta den dje No ta nifiká ku ta situashon ku bo tin keda den dje. P'esei pida e kansion, Mi ta pidi Dios bendishoná bo, anto despues bo palabranan ku nos sera nos anochi djawe. Willy Rodriguez. Mi ta pidi Dios duna bo bida i salú na abundansia i yena bo ku su pas. Su bendishon riba bo yunan. Bo trabou i bo finansa ku semper lo tin pan den kas. Hende fiel rondó di bo pa karga bo den e bon i tambe den e tempu malu. Pa e amor di bo bida ku lo balorisa bo, mi ta pidi Dios bendishona bo. Hey, yeah. Mi ta pidi Dios bendishona bo. Ai, ai. Mi ta pidi Dios bendishona bo. Ok, mi ruman, pa bo ku ta bezig ta wak, pa bo ku ta bezig ta siguiendo e programa aki, loke ku mi ke bisa bo ta, hopi bia bo a tende konfia Dios, hopi bia bo a tende pone bo konfiansa den Dios, hopi bia bo a tende mantene bo fe, pero un kos ku mi ke bisa bo awe ta ku Dios ta konfia den bo, ku Dios tin fe den bo, ku Dios ke duna bo tur lokual ku e por duna humanidat, ku Dios ke restorá humanidat bèk atraves di abo. Bo sa ki ta bunita ku hopi bia nos ta bisa, Mi ke konfia Dios, pero bo sa ku Señor a konfia nos ku su mes Yu. Señor a konfia nos ku su Spiritu. Señor a konfia nos ku salbashon. Señor a konfia nos ku bendishon. Ki mas bo por ke? Si su, e Bijbel ta bisa, si su mes Yu el a duna bo, le no por duna bo tur otro kos tambe? P'esei mi ke invitá bo awe, den ki situashon ku bo ta, òf si nunka bo no a bisa, Kristu bin biba den mi kurason, Awe ta bo nochi, awe ta bo dia pa bo bisa, Señor, bin biba den mi kurason. Anto e desishon aki no ta mará na niun religion, e ta mará na un relashon ku bo Kreador, na un relashon ku bo Señor. I asina bo biba un bida bendishoná den bo parti sosial, den bo parti físiko, tur kaminda Dios ke hasi bo un hende bendishoná i un hende ku por pasa den tur sirkunstansia di bida pero ku kara na laira. Mi ruman, Dios bendishoná bo, anto sea fuerte i balente. Wow. Hey Willy, danki. Danki pa e entrevista aki. Danki ku nos por a kombersá un ratu ku bo. Danki di ta e persona ku bo ta. Nos programa yama The Shining Light, abo sigur ta un lus pa hopi. Manera nos ta bisa hopi di nos oyentenan ku ta bini, nos nos hende ku ta bini, nos ta bisa sigui bria, abo sigur sigui bria, Willy, pasobra lokual ku Dios a kuminsá den bo, e ta termin'é, i lokual ku bo ta hasiendo rondó, rònt mundu, ta algu grandi. Bo ta pa nos, no ami ku ku mi kasá, bo ta wende ku sigur nos ta apresiá ku bo ta motivá kada bes bo hasi algu, i nos ta hopi kontentu ku bo ta den nos programa. Òf no, mi kasá? Sí, Willy, bo mesa danki. No semper bai bosnan t'ei, abo, bo kasá, bo famia, paso si nan no permití esaki no por sosodé, anto ta años di amistad ku nos tin, ki ora ku Sigur, nos sigur. trek aan de bel, Willy t'ei, Surelka ta bisa sí. Anto mi ta yama Dios danki pa bosnan, danki pa bosnan bida, en bèrdat bosnan ta un bendishon, bosnan ta un pareha ehemplar i bendishoná pa hopi, anto Ku Dios lo sigui bendishoná bosnan pa bosan ta un bendishon pa otro den kada un kas, kada un famia ku tin mester di e amor di Dios. Sí. Danki, danki na bosan tambe, Giovanni ku Jermin. Bèrdat manera bosan a bisa ta un amistat di años kaba, anto loke ku mi ta atmirá di bosan ta bosan simplesa, bosan simplesa anto bosan Bosan ta genuino, bosan ta real. Anto mi ta pidi Dios p'esei keda tambe den bosnan bida, anto pa bosan ta, bosan tambe sigui bria, paso tin mas trabou, tin mas trabou. Ègt bosan ta bezig ku un bon trabou, mi ta orguyoso di bosnan, mi por bisa esei ku hopi amor, anto ku bosan tin un luga hopi speshal den nos bida. Ègt, sigui hasi bon trabou. Danki, Wow. Willy. Danki, Willy. Danki. Feliz Bon. anochi pa bo. Feliz anochi. Blessings. Wow, mi kasá. What a man. Esei tabata, Tremendo. esei tabata Willy Rodriguez. Wow, Ki is un tremendo. historia tambe ku ora ku bo Mhm. skuch'ele, ora ku el a kont'ele for di kuminsamentu. anto te na final. Um, bo sa nos por a keda kòmbersá hopi mas. Sí, ta hopi kos nos por a papia. Pero nos ta tin ku kab'é pasobra nos ora yega. Sí. Um, nos ta hopi kontentu ku nos por ta tin oportunidat di tin'é komo un amigu di nos bida. Bèrdat. Pero tambe ku Dios ta permití un hòmber asina aki, um, Dios ta us'é tambe komo un lus pa diferente hendenan ku ta ku ta rondó di dje, no? Sí. Dus, um, wow! Highlight nan, kiko ta lokual nan ku Billy por a bisa den kortiko pasobra nos nos no ke bai muchu largu. Highlight, ta tantu kos mi a bisa Giovanni, ban sí, ta hopi kos, hopi kos. Pa ami, bo sa, e historia di Willy ku Zurelka, mi mi sa di djele un parti, pero awe mi a tendele live, seka dje mes un bia mas, anto henter e historia, anto esei a a toka mi, el a toka mi kurason, kon en bèrdat Dios a bishitá nan den nan bida, saka nan for e kaminda nan tabata ta, anto trese nan awe kaminda nan ta. Wow, Bo sa, anto en bèrdat simplesa. Simplesa, Hendenan simpel anto ku ta stima Dios i stima hende. Wow, e tremendo, e tremendo. E bo ta mira un bia mas. E bo historia ta importante pa bo konta. No, por ta bo ta awo ki bo ta tende bo sa mi ta den un situacion masha vervelu. Nos tur ta pasa den cosnan tin ora den bida, pero keda persevera, keda busca, keda fight anto lo bebe na cosnan cu bo mes no ta pensa cu lo bega p'e. Confiando den Dios. Ey, nos por bisa cu nos ta bay aki, pero nos tin un invitado otro siman. Otro siman cu Dios ta poder nos ta bay tin un invitado. Nos ta bay tin un hende tambe cu, nos laga nos wak, nos oyentenan ken nos ta bay tin. Otro siman ku Dios su poder mi ke bo mira e e film aki. De winnaar van het achtste seizoen Heel Holland Bakt is geworden Elisabeth. Ja, dankjewel. Um, ja, wat dacht ik? ik? Je zag het hè, mijn reactie. Ik sprong een gat in de lucht van blijdschap. Het was gewoon waanzinnig om dat te horen. Na zo lang te mogen strijden en je best uh, te doen. Dado di otro siman, Elisabeth, Elisabeth, for di dia e programa ki a kuminsá Heel Holland Bakt, mi yu muhé, nos yu muhé Jasara, ta fiel fanátiko, e ta sinta, mama, je moet komen, mama, die vrouw, mama Elisabeth, mama Elisabeth, henter e serie nos a volg, anto ora ku Elisabeth a gana, Jasara tabata Helemaal, mi di ku Sara, mama ta bai wak, nos ta ban busk'é pa nos bin kuné den programa. Sí. Anto, nos a logra, pasobra otro siman nos ta bai tin Elisabeth den nos programa, ashanan keda pendiente. Tambe un tremendo hende, mi ke sa mas di dje, nos ta siña konosé ken ta Elisabeth, kon, ya. E ta di Aruba, tòg? Sí, e ta di Aruba, e ta di Aruba, ke Mandy ta bo sa mesa nos propio sanger, pero e programa nos ta bai hasiel na hulandes, dikon? Pasobra tin hopi hende tambe ku di otro banda di e di e programa ku ta konosé Elisabeth, des e programa e lo ta bai ta na hulandes, pero eshanan keda pendiente. Sòru pa bo sa ante ya nos ta sostené, pasobra mi no sa, ami no a mir'el riba nun tarima ainda di su propio hendenan ke men di esaki lo bai ta un tremendo tremendo anochi un bia mas kaminda ku nos lo bai tin Elisabeth di Heel Holland Bak ku a gana dus keda pendiente shennan anto danki ku bo sa sintonisa ku nos awe kasi mitad di djus nos awe nos ta bai hopi ora. Si nos ta bai nos ta bai sera aki pasa un felis anochi laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder mi a mira diferente mi a mira Xiomara mi a mira Lucette mi a mira Miluska Susi Diana Zulaika, Sharin Meulens, ta tin diferente hende ku nos a mira, nos a mira bosan, Terrence, nos a mira Lucette ta tin, ta tin Lupita ta tei, nos a tin tambe Naicha ta tei, Thais May, nos a mira boso tur, anto laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder, kuida kurpa i nos stay back. The Shining Light. Pasa bon nochi. Doei doei.